bilten MIE lazournen pour sa Mardi le 16 Zen. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Dan la, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i dir ki gouvernman pe reviz progranm loan edikasyonnel pour fer sir ki sa progranm i pli byen reflekte vre kou ledikasyon tersyer ozordi. E pour konmanse, lo kote nasyonal, zofisye CID Gérard Jeannevol, ki ti fer lanket dan rayot prizon Montagne Posée an 2024, in donn levidans avek komisyon lanket bomaten. In dir ki ti zwenn komisyoner prizon le 7 Desanm kot sant rimann Bois de Rose e son semenn apre i ti ganny statement avek prizonnyen, zofisye lapolis, zofisye prizon, an kontan zofisye ki ti pe ansarz prizon zonm pour rayot, Sef Lenspekter Wilfred Radegonde. CI Radegonde sa zour, li ki ti pe ansarz anba kot mail block e li i ti la li. An prensip, li in eksplik nou, akoz li osi ti enn sa bann dimoun ki ti ganny pran hostage, e li ti dernyen dimoun ki ti ganny release. Dan son statement ki li in donn nou, in eksplik nou ki byen boner ti annan bann tansyon kot i ti ganny aprose, me selman i fer nou ganny konpran ki a diferan pwen in apros SI Nicolas, kot in demann SI, in met devan SI Nicolas kot keksoz pe vreman pe go out of hand e ki nou bezwen lasistans, pangar i ariv pli grav ki sa. E li in mansyonnen ki sa dimoun ki ti pe lead sa mastermind deryer sa dega ki ti pe arive dan prizon, i ti Riorat. E i osi in fer nou ganny konpran ki a en serten pwen, ti annan en frer Soopramanien ki ti vini. Ki ti, ale. Ti annan en frer Soopramanien ki ti vini, ki ti sey vin met, ti kalme sitiyasyon, i dir, be, like, annou aret sa ki nou pe fer, CI napa nanryen pour fer ladan, annou larg li, e apre en pe letan, CI ti ganny release, e mon krwar sa ti avan 7 er diswar, dapre son statement ki li in donnen, ki ti ganny release. CI Radegonde told you that on numerous occasions, Yes. numerous occasions, he contacted the office, specifically maybe spoke to Inspector Nicolas. Nicolas or others, as he had said. Zis pour mon eklersi, i pa ti zis kontakte lo telefonn, i dir mwan, a en serten pwen, in menm al laba kot lofis CI, SI Nicolas. Just to provide clarity. In menm koz call CP tou. Dapre statement bann inmates ki'n eksplike ki ti pe arive, i dir ki i annan inmates ki'n kontinyen fer dezord, ki'n kontinyen met dife, i annan zot ki ti met dife, bann inmates, i annan zot ki'n al sers boutey gas deryer kot lakwizin, in pran boutey gas, in larg dan dife. I annan zot ki'n kas, ti annan en store pa tro lwen avek kot prison office i ete, zot in kase, zot in pran bann mattresses, bann lezot items ki'n ed zot pour zot kapab met dife. E sa menm letan ki zot pe fer tou sa la, zofisye lapolis in sey son mye, dapre statement, pour zot antre. Ki premye attempt, zot pa'n kapab. Sa premye attempt i pa'n successful akoz i ti annan bann debri, sa bann mattresses ki ti'n ganny mete devan baro. Konsernan sesyon Lasanble Nasyonal bomaten, Speaker Lasanble Nasyonal in pran desizyon ki en kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble, Bernard Georges, pa kapab ganny diskite akoz sa ka i ankour. E sa i konsernan 50 milyon dolar ki gouvernman ti resevwar an 2002. Eski Vis Prezidan i kapab konfirmen ki sa 50 milyon dolar Ameriken ki Sesel in resevwar sorti kot Abu Dhabi Fund for Development, ADFD, an 2002, ti en loan e non pa en don parey in ganny raporte dan piblik ziska la? Si wi, eski Minis i kapab osi donn sa bann detay swivan? Enn, kan premye fwa ki ADFD ti enform Sesel ki sa ti en loan e reklanm son larzan? De, ki kondisyon repeyman sa loan? E trwa, la ki 23 an in pase, konbyen sa loan in arive an term son prensipal avek son lentere? Kestyon ki Onorab in demande bomaten i en kestyon ki devan Lakour. E son size devan Lakour i en kestyon ki sub judice. Mon ti a kontan demann ou gidans ki mannyer ou le mon prosede avek reponn en kestyon ki son natir e son konteni son larepons i kapab anmenn serten prezidis dan en case ki deza devan Lakour Siprenm. Mon ti antisipe ki se sa repons ki nou ti gannyen bomaten, e se larezon akoz mon'n formil mon kestyon dan lafason ki mon'n formil li. Nou pa enterese avek sa ki'n arive avek sa larzan, e se sa zafer ki devan Lakour ki sub judice, e sa mon full dakor, nou pa kapab antre ladan. Lakour i bezwen fer son desizyon ler letan i apropriye. Se pa sa mon kestyon. Mon kestyon se pa ki sa ki'n arive avek sa larzan, ki size sa zafer ki ankour. Mon kestyon se, eski ant Abu Dhabi avek Sesel, sa ti en loan oubyen en don, e si ti en loan, ki ti son kondisyon e ki mannyer i pou ganny repeye e ki son kantite larzan ozordi, ki napa nanryen pou fer avek kisisa ki'n arive avek sa larzan, ki size sa zafer devan Lakour. Me neanmwen, i reste lefe ki keksoz ki pou ganny debate dan sa Lasanble i kapab prezidis sa case. Vis Prezidan, si sa i en kestyon ki devan Lakour, i sub judice, nou pa pou kapab konsidere sa kestyon. Msye Georges in dir ki son kestyon pa pe rod lenformasyon ki pou afekte sa ka ankour. Alor, in dir dezapwente avek desizyon Speaker Lasanble. Mon pa enterese avek sa ki'n arive avek sa larzan. Sa se Lakour ki pou determinen, e sa morso lenformasyon, sa i sub judice. Me mon kestyon pa ti al dan sa direksyon, mon kestyon ti tre senp. Eski sa 50 milyon ki Abu Dhabi Fund for Development ti donn Sesel ti en don, in other words, ti en gift, no repayment, oubyen eski ti en loan, e si ti en loan, konbyen sa loan in arive avek lentere, e ki mannyer ki nou pou repey sa loan? Se tou ki nou ti enterese, nou pa enterese konnen ki sa ki'n arive avek sa larzan, lekel ki'n benefisye oubyen lekel ki pa'n benefisye. That was not part of the question. Madanm Speaker in donn en ruling e mon'n dir ki mon pa aksepte son ruling, me mon bezwen abide by it akoz se sa regleman Lasanble. E se pour sa rezon ki donk mon'n mazinen ki ti ava enportan pour koz avek lapres ozordi pour fer konnen egzakteman nou dezapwentman e ki nou krwar, eskiz mwan, mon krwar ki sa lenformasyon ki nou ti pe rode i bezwen ariv dan domenn piblik. I enportan akoz Vis Prezidan dan son repons in dir de keksoz ki les piblik Seselwa swaf pour ankor en pe plis lenformasyon. Premyerman, in avoue ki sa ti en loan, donk otomatikman tou dimoun pou demande, be what is the loan, konbyen in arive, e lekel ki pou peye, e donk sa mon krwar nou bezwen deal avek. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen in dir ki gouvernman pe reviz progranm loan edikasyonnel pour fer sir ki sa progranm i pli byen reflekte vre kou ledikasyon tersyer ozordi. Minis David Pierre ti dir sa ler ki ti pe reponn en kestyon demande par MNA Beau Vallon, John Hoareau. Msye Hoareau ti demande ki lefet ki gouvernman i kont ki etidyan i pran en loan pour finans zot letid, ki fason i pe ed etidyan ki pa kalifye pour en labours e ki oparavan ti pe servi fasilite loan etidyan atraver labank pour zot al pourswiv en letid siperyer aletranze ou menm dan Liniversite Sesel. Minis Pierre ti dir ki langazman gouvernman se ki tou etidyan ki zwenn kriter relevan pour al dan liniversite pa bezwen pey en loan, me zot ava ganny en labours avek gouvernman ouswa lezot kalite sipor. Nou'n osi rekonnet ki pa tou etidyan ki konplet zot letid pos-segonder ki kalifye pour en labours gouvernman. Bokou sa bann etidyan, par kont, i annan motivasyon pour kontinyen zot letid, swa isi Sesel oubyen menm aletranze. Pozisyon Gouvernman se ki sa bann etidyan pa devret reste san okenn opsyon, menm si zot pa'n kalifye otomatikman. Se pour sa rezon ki sa Educational Loan Scheme pe ganny revize. Nou pe revwar par Minister Ledikasyon e Minister Finans, an kolaborasyon avek Careers and Further Education Agency, sa nouvo lazans ki'n ranplas sa ki nou ti konn li konman ANHRD dan lepase, pour fer sir ki sa scheme i pli byen reflekte vre kou ledikasyon tersyer ozordi. Lapros Gouvernman se pour bouz lwen avek en sistenm kot sel alternativ pour en labours se en loan ser, la mon repete, en loan ser pour al etidye aletranze e pour al ver en model pli larz ki donn etidyan bann opsyon pli abordab, pli byen gide, e sa i ekstrememan enportan, e ki annan lasirans kalite pour antre dan ledikasyon siperyer. Anmenmtan, Gouvernman pe revwar model Liniversite Sesel. Lobzektif i kler, se pour ogmant bann opsyon lokal pour ki plis etidyan i kapab swiv ledikasyon siperyer de kalite isi Sesel, a en kou ki pli abordab. Nou pe osi pouse pour ki alavenir Liniversite Sesel i kree bann bon partenarya ek bann liniversite ki akredite e rekonnet aletranze. Dekouver Lasin e Sesel atraver 110 portre, i en egzibisyon ki Liniversite Sesel ansanm avek Lasosyasyon Lasin Sesel in prezante. Sa legzibisyon i selebre 50 an relasyon diplomatik ant Sesel ek Lasin. Louvertir sa legzibisyon in fer kot Bibliotek Nasyonal e i tourn otour sis diferan tenm ki montre labote Sesel, son devlopman, lesanz kiltirel, ledikasyon, parmi lezot. Sak portre dan sa bann diferan tenm i montre sa koneksyon, konprenezon e lanmitye ant sa de pei. E dan son lentervansyon, Vis Sanselye Joël Peyraud in fer remarke ki bokou fwa laniverser i zwenn dimoun ansanm, e non selman pour selebre, me pour reflesir lo sa parkour ki'n anmenn zot ansanm e ki fitir i predir. Today is one such moment. This year, the Republic of Seychelles proudly celebrates the 50th anniversary of its independence, while Seychelles and China commemorate 50 years of diplomatic relations. These twin jubilees provide us with a unique opportunity to honor a friendship that has endured across five decades and has grown stronger through mutual respect, cooperation, and people-to-people exchanges. It seeks to record the friendship between China and the Seychelles through the lenses of ordinary people from both nations, reminding us that the strongest international relationships are ultimately built by human connections. The exhibition is guided by a simple yet powerful concept, a two-way perspective, China through the eyes of Seychellois and Seychelles through the eyes of the Chinese. Too often, we understand other countries through statistics, headlines, or official narratives. Photography allows us to see something deeper. It allows us to see places, cultures, and people through the eyes of those who have experienced them. It reveals not only what we see, but also how we feel. Through these images, geographical distance disappears. Cultural differences become opportunities for discovery, and moments frozen in time become stories of friendship, understanding, and shared humanity. As we celebrate these two important anniversaries, we are reminded that the friendship between Seychelles and China has been built on principles of equality, mutual respect, solidarity, and cooperation. These values remain as relevant today as they were 50 years ago. Lo kote spor, anba nouvo board e nouvo chairman, Lasosyasyon Table Tennis in fer zot premye tournwa ki ganny dekrir konman en sikse. Sa tournwa ti antyerman sponsor par bann manm lasosyasyon zot menm, avek led enn de paran. Ti annan en trantenn partisipan ki ti desann pour compete e bokou zot ti pe pran sa konman en preparasyon pour Zwe de Zil. Ti annan sis kategori an tou, fiy primer ki'n ranporte par Alia Hassan, garson primer ki ranporte par Camilo Macho, e venker fiy segonder ti Priyanka Dabasia, e garson segonder ti Ryan Esparon. E pour bann senior, ti de non renonmen, de non labitid, Anissa Benstrong pour madanm e Godfrey Sultan pour zonm. Nouvo chairman sa lasosyasyon, Samantha Aglae, in dir nou ki i anmas bann atlet ki annan potansyel e ki'n ganny kit deryer, i form parti zot plan. Turnout i ase oke. Konmsi in depas mon lekspektasyon ozordi. Nou'n ganny bokou zwer, menm nou'n bezwen kas kase pour fer pool pour aziste. Mon vreman satisfe osi bann sponsor. Apre nou konpetisyon ozordi in antyerman sponsor par group komite, ek enn de paran ki'n sponsor osi. Mon fort espere dan lefitir nou ganny plis sponsor pour ed nou pour achieve nou bann goals. Actually, nou pe plan to start from scratch. Ler mon pe dir scratch, savedir from grassroot, kot nou pou fer plis devlopman. Vi ki nou annan en pe mankman lo kote fiy, nou anvi fer en pti pe plis devlopman kot nou kapab ganny en pe fiy pour partisip dan nou sport. Apre, an zeneral, nou anvi donn plis loportinite bann atlet, konmsi mon santi ki, like, i annan atlet ki annan potansyel, me selman in ganny kit deryer. La nou fer sir ki nou met tou atlet on board. Fer konmsi ki bann leson ki ou'n kapab tire ozordi, lo ou menm ou konman premye konpetisyon? Oke. Bann leson ki nou'n kapab tire ozordi, se ki mon santi ki i annan atlet, parey mon'n dir, i annan talan, me selman zot ti dan kwen. Ozordi, ler nou'n ouver sa konpetisyon open, nou'n war maksimonm atlet ki en pe letan nou pa war zot. Ozordi nou'n ganny sans pour nou war zot pe partisip dan konpetisyon. Menm si zot pa'n en winner, me selman zot in la, zot in donn sa sipor, zot in vin partisipe. Nou'n ariv a lafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.